Ok, à ton tour. Oh, c'est une question coquine. Ah, ok, vas-y. Imite le son que tu fais durant l'amour. Ah, énorme. Ok. Quoi? C'était trop réaliste? Vous êtes gêné? Non, c'est juste que ça, c'est pas un son normal quand on fait l'amour. Ouais, c'est un son normal quand on est un plombier italien et qu'on tombe dans la lave. Non mais ça va, je sais quand même le son qu'on fait quand on fait l'amour. Vous faites comment vous? Bah, des sons normaux. Vous êtes tous les deux bizarres, les gars. Le son normal quand on fait l'amour, c'est...